Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe añár hodin beca beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói giyí. Te hás goríyoré foila cúrute Folostinor babote ziín zoruri hóbor ókkol asé, iínor babote hoiyúm, ar hás goríyoré yá baade Iran loi taalluk gorédde ar Yomon loi taalluk gorédde hóbor ziín asé, iínoré hoiyúm. Te hás goríyoré Gaza loi taalluk gorédde ér bútore hodin beca beci zoruri hóbor kiyán hoilé, ehón Israilor mazé muúntun zetór mazé elekconor thaim aiyér, búthor thaim aiyér, ehón zibá endilla Netanyahu asé, hás gorí Netanyahur goborment zibá asé, hás gorí Netanyahu nize ba asé, endilla Gazar gura gura hosúri tuadde lak bazar ar gura gura hosúri loiyóre dua dhoóñr jong, dhoóñr hámla goríbolla bóli Gazar mazé endilla tuadde hosúri ókkol ar hás gorí endilla gura gura kessú hosúrir zoriya hámla goijjé de endilla yó lak bazar. Hás gorí Israile Gazar mazé endilla dui zagar mazé hámla goijjé. E riport mutabek dui zagat hámlar mazé uggúa 4 bosóijja gura fua só ar zon manúic mara giyé en riportor mazé lok fa giyé Gazar mazé hámlar duara, Israilor hámlar duara. Kintu uggúa gura fua só ar uggúa manúic só Israilor hámlar duara mara zai baade yó Israile kessú thaim baade Israilor torfóttu hoóde, añára hoóde uggúa Hamasor komandarore target gorí hámla goijjé en hoiyóre Israilor torfóttu hoiyé. Kintu uçá mara giyé de uggúa gura fua, uggúa manúic mara giyé, kintu Israilor torfóttu hoóde hondilla añára Hamasor uggúa komandarore target goríyoré hámla goijjé de en hoiyóre Israilor torfóttu hoór. Toi endilla Israile hámla gorí baade gura fuain mara zouk, bura manúic mara zouk, maiya fuain mara zouk, kintu Israilor juab óilde añára Hamasore hámla, target gorí hámla goijjé, en hoiyóre Israilor torfóttu juab diyóre hotá yíanoré hótom gorí féla de endilla lok bazar. Te hás goríyoré endilla Gazar mazé gura gura fuain de endilla fodona ókkol ar ziín góndi ókkol asé, endilla uradde gura fuain de kélaibolla bóli uradde, yíanoré Israile ekkán dhoóñr hosúri banaiyóre, e ziín fuain de fodona ókkol uradde asé, iín hoóde añárálla bóli beca beci hótara óit fare. En hoiyóre Israilor gobormentor torfóttu hás gorí Netanyahu ar difens ministaror torfóttu hoóde hondilla hoilé, añára beca beci hótornak gorí ekcon loiyúm. Kiyór babote ekcon loibó de, ziín Gazar mazé gura gura fuain de ziín góndi ókkol urar ar ziín fodona ókkol uradde asé, iínor duara bóli Israilolla bóli beca beci hótara ór, Israilolla bóli beca beci disturb ór bóli, yíanolla bóli beca beci dhoóñr ekcon loibó. Iínoré buzá za de ekkán cóñço ekkán cisor zoriya Israile dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla bóli Gazar mazé toiyari gorédde, endilla lok bazar. Hás gorí Israile zibá ki asé, endilla Gazar manúic ókkol asé, iínoré hámla goríbolla bóli toiyari goré, en hoiyóre riportor mazé lok fai giyé. Fodona uradde yíanolla bóli, yíanoré ekkán dhoóñr hosúri banaiyóre hámla goríbolla bóli ore kucíc gorédde endilla yó lok bazar. Te hás gorí Israile endilla gura gura Gaza endilla ocáhai manúic ókkolor uore endilla beca beci cóñço cóñço hosúri loiyóre ehón abar dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla bóli toiyari gorédde. Wajá ki, muúntu elekconor thaim aiyér, étolla bóli Israile hás gorí Netanyahur goborment zibá asé, ibá óde búthor mazé zitibolla bóli ore elekconoré endilla gúrai garai elekconoré honó boitta durai di félaibolla bóli óde nize tákibolla bóli kucíc gorédde endilla lok bazar. Te hás goríyoré endilla Gaza loi taalluk gorédde hóboror bútore endilla 1100 foijjonto Frans ar endilla Briticor diplomatik zetará asé, ítarar torfóttu mani join goríyoré bekkúnor torfóttu ekkú ekkán jinis gobormentor torfóttu maiggé, mani Briticor goborment ar Fransor gobormentor torfóttu, ítarar torfóttu hoóde hondilla hoilé Israil loiyóre ziín ki ókkol asé, mani Britic ar Franse hátiyar ókkol Israiloré dedde asé, ar Israilor ziín ki ókkol asé, endilla diplomatik ki ókkol asé, kooperecon ókkol asé, militari ki ókkol asé, taalluk ókkol asé Israil loiyóre, mani iínoré ki gorí félaibolla bóli ore, kensel gorí félaibolla bóli, Israil loiyóre mani taalluk síri félaibolla bóli ore, endilla beca beci dhoóñr dhoóñr ki ókkol, yar agor Briticor gobormentor mazé accíl endilla manúic ókkol, ehón gobormentot nái, age accíl, ítarar torfóttu endilla ki goijjé, dimand goijjé, Briticor ehón goborment asé de, ítarar torfóttu, mani ítarar torfóttu hoóde Israile beca beci sistematikali Gazar mazé ki ókkol gorér, endilla zulum ókkol gorér, jenosaid ókkol, ítara ki jenosaid no hoór, kintu no hoilé kintu zulum ókkol gorér, en hoór, ítarar torfóttu aró hoóde endilla beca beci manúic ókkol, ar ehón Gazar mazé zedún manúic asé, ér bútore mani endilla 30% foijjonto manúic ehón hána fina loi duk far, en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé Israilor zulumor duara Gazar mazé manúic ókkol hána fina loi beca beci hocto far, étolla bóli ore ziín Briticor goborment asé ítarar torfóttu ar Fransor goborment asé ítarar torfóttu ziín Israilor taalluk asé, mani Israilor ehón ze militari taalluk asé, ze honó taalluk asé, iínoré mani kensel gorí félaibolla bóli, Israilor taalluk síri félaibolla bóli ore yar agor furane diplomatik ókkol accíl de, ítarar torfóttu dimand goijjé de endilla yó lok fa giyé. Te hás gorí kintu ítara ín goríbo de endilla bilkúl dahá no za, kintu ítara muke hoór hísafe, en riport boinné hísafe onorare añáttu ki gorá foredde, hoó foredde. Te hás gorí ehón endilla Yomon loiyóre, Saudi Arob loiyóre, hás gorí Yomon zibá Houthi group asé, ibá loi Saudi Arob loiyóre ehón ekkán gorí ther better soledde, ér bútore hás gorí zibá ki asé, endilla Yomonor Houthi group asé, íbar uore endilla Saudi Arobor torfóttu hámla ókkol goré, en hoiyóre riportor mazé lok fa zar. Hás gorí hondilla gorí goré, en hoiyóre Saudi Arobor bordar elaka loi zibá Yomon loiyóre ziyán zaga asé, endilla Houthi groupor hélaf hámla ókkol gorér, en hoiyóre riportor mazé lok fa zar. Te endilla Saudi Arobe Yomonor Houthi groupor hélaf ekcon lodde endilla lok fa zar. Hás gorí ekkán riportor mazé zibá ki asé, endilla Houthi group asé, ítarar torfóttu dawa goijjé de, añára mani Yomonor uggúa, sorry, Saudi Arobor uggúa dronore mari félai di félai, en hoiyóre riportor mazé lok fa zar. Onorá uggúa zibá dron dekóra ibáya, endilla Yomonor Houthi group torfóttu hoóde añára ibáre dron ibáre mari félai diyé, dron ibá óilde mani Yomonor Houthi groupor hélaf Jasusi goródde endilla uggwá drone ibáre mariyóre félai di félaiye, en hoiyóre Yamanor hóti gorór hútturuttúno dawa goijjé de endilla lok fagi. Te házgori añí onoráre Iran loiyóre ar házgoriyóre elakar mazé ziín hóbor ókkol asé, íin loi taalluk gorí hóbor ziín asé, íinoré hoiyúm. Te házgori foila cúruttún añí onoráre hoiyúm de óilde, zibá Iranor government asé ehón, íba loidde ar Saudi Arabor government loiyóre, mane ehón ki goríbolla buliyóre, endilla mili zaibólla uggwá agreement, safety agreement goríbolla buliyóre, zibá Erakor ki ókkol, Erakor officialor torfóttun endilla kucíc gorér en hoiyóre report or mazé lok fagi. Mane uggwá security council, mane security ham goríbolla buliyóre, endilla ki loiyóre, Iran loiyóre Saudi Arab, te endilla Iran loi Saudi Arab loi endilla ham goródde óile beca beci dhoóñr yián ekkán kúcir hotá. Ar kiyólla hoilé Iran loi zodi Saudi Arab loi ettefak óiye de óile, eçé ar bilkúl tension nái elakar mazé, musolman dec bekkún ekkán loi ekkán ettefak ói zaibo. Kiyólla hoilé Sunni dec Ciya gorí gorí Sunni lidar bonedde Saudi Arab, ar Ciya lidar bonedde Iran. Tará Sunni Ciya gorí gorí aijja tará beca beci fissá giyé, tolla buli tará zodi endilla gorí ettefak gorí ham goródde óile, yián beca beci dhoóñr ekkán cúkuriya. Te házgoriyóre zibá Iranor commander asé, Iranor commanderor torfóttu hoódde, Amerikaye mane ki goródde óile, mane Amerikaye zodi añárar hélaf zibá ki goré, endilla sanction lagadde asé, te sanction e ziín lagadde asé, íinor mazé honókkán dece support no goijjó, ar honókkán dece zodi íbanoré support goródde óile, zibá sanction lagadde asé, íbaré zodi support goródde óile, añára dec yían yó añárar loi zong gorédde endilla buzím añára, endilla act of war maním añára. En hoiyóre hoiyé. Te házgoriyóre ekka video ibá handar mikká óibo, kiyólla hoilé añí video banaibar somot light ore estemal no gorí, ibá direct belor power estemal óde, zetodin añí video banai, etodin belor power estemal óde, añí video muúntu gorí de. Te tolla buliyóre ekka gorí andar mikká óibo. Te en hoiyóre zibá Iranor commander asé, IRGC commander asé, íbar torfóttu házgori beca beci yián ekkán dhoóñr domki uwá. Ze dece Amerikaye zibá economic añárar uore sanction lagadde, íbaré support goríbo, ítarar uore endilla añára íbaré zong maniyum. Añárar hélaf endilla zong maribó mane zongor hélaf action loiyum añára, en hoiyóre Iranor commander or torfóttu hoiyé. Te házgoriyóre endilla Iranor commander or torfóttu arekkán ki hoiyé en hoilé, Iranor commander or torfóttu hoódde, mane zibá uggwá Amerikaye block lagadde asé añárar uore, zibá uggwá block lagaiyé de asé. Te íbaré ze ze support goríbo, e dec yíanoré domki di, dec yíanor uore hámla goríbo en hoiyóre. Te házgori Amerikaye beca beci request gorér elakar dec ókkolore, Europe dec ókkolore, fura duniyar mazé kuna kuna Amerika ziín support goré dec ókkol asé, ín bekkúnore beca beci request gorér de hondilla hoilé, mane Amerikare sáñt dibolla, Amerikar military fúañti miliyóre zibá block lagai de asé, block yó matti aiyóre, endilla Amerika, endilla Iranor hélaf zendilla ham gorédde asé, endilla ham goríbolla buli hoódde beca beci dec ókkol asé, kintu honókkán dece sáñt no der. Étalla buli Amerikaye beca beci guccá, endilla guccár mazé yián South Korea asé, South Korea loi uggwá Amerika loi uggwá, Amerika loi South Korea loi uggwá miliyóre, military loi miliyóre uggwá deal goríbar accíl. Te íta exercise goríbar accíl, exercise ibá de ehón Amerikaye cancel gorí félaiye, South Korea loi no gorí, kiyólla no gorédde en hoilé, Amerikar Donald Trump zibá asé guccá óiyore no gorédde. Kiyólla en hoilé South Koreare engori hoói baade yó Iranor hélaf Amerikaye ziín ham gorédde asé, ínoré sáñt dibolla hoói baade sáñt no dedde, étalla buliyóre Amerikaye guccá goríyore e military exercise ibáre cancel gorí de félaiye. Buijjó tó? Endilla yián tó ekkán jinis buzá za de Amerikar házir Donald Trump hoilla guccá mazé asé, onora báfo. Kiyólla sirif honókkán dec sáñt no dedde yíanolla buli. Donald Trumpor házir Amerikar sáñt no dedde tolla buliyóre kiyólla Iranor hélaf honókkán dec sáñt no dedde yíanolla buliyóre e Donald Trump zibá asé de beca beci guccár mazé asé, kintu Iranor torfóttu sáf sáf hoiyé. Amerikare zodi support gorédde óile añárar hélaf zibá economic sanction lagadde asé, íbaré zodi sáñt dedde óile ar añárar hélaf mane endilla ki gorédde, endilla ziín endilla mane economic sanction ar block lagadde, ére zodi honókkán decor military zodi ki gorédde óile Amerikare sáñt dedde óile añára yíanoré zong manim, añára ítarar hélaf action loiyum, en gorí domki diyé de séppa beci dec ókkolor dore honókkán sáñt no dedde endilla lok fazar. Házir arekkán kúcir hóbor óilde, endilla Iranor mazé hon noiya arekkán dhoóñr zaga, endilla field, ekkán dhoóñr field, mane endilla tuaiyóre lok faiyé Iranor mazé, mane gasor field lok faiyé. Yíanor gas ín zodi mane ki gorí faredde óile, discover gorí faredde óile, nelai faredde óile, Iranottún endilla 7.5 trillion foijjonto mane thiañr gas asé en hoiyóre report or mazé lok faiyé. Endilla end time or mazé onora só hondilla dhoóñr modot Iranolla buli óiye. 7.5 trillion hoilé beca beci dhoóñr dhoóñr GDP asé, decor GDP ttu aró beca beci thiañ. Trillion, billion no, million no, trillion. Trillion thiañ hoilé bout beca beci thiañ. Buijjó né? Te edún thiañr gas Iran abar ehón arekkán noiya zagar mazé lok fai. Te ín nelaire besi fare de Iran beca beci faida óibo de endilla lok fazar. Te hás gorí arekkán hóbor óilde Starlink. Ibá Elon Musk or Starlink asé, net estemal goré Starlink, ibáre Iranor mazé ban Starlink. Te hás gorí ban ói baade de endilla beca beci endilla manúic ókkole sur goríyore Starlink ore estemal goríyore endilla Iranor hélaf jasusi gorí de endilla asé. Étolla buli endilla report mutabek lok fa giyé de endilla 997 foijjonto mane Starlink or endilla ki, Starlink ore ki goijjé, seize goijjé. Ar endilla 163 zon foijjonto inore estemal goródde manúic, mane Starlinkore estemal goródde manúic 963 zon foijjonto manúicore ki goijjé, arrest goijjé. Mane illa Starlink ziín asé, iín mane 1000 foijjonto Starlinkore seize goijjé en hoiyóre riportor mazé lok faigiyé. Kiyólla hoilé Starlink ziín asé iín jasusi. Irane internet bon gorí dileyó governmente e Starlink ziín asé iín loi jasusi goríyore ki gorí fare? Internetore sibi fare, Iranor honókkan jankari, decór bútore jankari baár mikká share gorí faribá. Tolla bóliyore Irane Starlink ziín asé iín Iranor bútore ban gorí di félaiye. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te házir aró kessú hóbor asé, kintu tákileyó ehón zor halot hísabe iín ar hoibólla bóli rai no asé. Te házir aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe gorí ar beci kom óile comment or mazé hoiba. Assalamu alaikum.